Javier se cambió a TurboTax mientras trabajaba en la barbería de su familia para pagar su escuela veterinaria. Lo mío son los animales. Y yo, como experta de TurboTax de Javier, hice que su logro contara al declarar sus impuestos con 100% de precisión y encontrar créditos para estudiantes. Así me compro un termómetro para culebras. Cámbiate a Intuit TurboTax y haz que tus logros cuenten. Detalles de la garantía en turbotax.com/garantías. Expertos bilingües solo disponibles con TurboTax Live. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. And the mountains growing like a breeze, country roads. Calzarte tus vaqueros prietos y disfrutar con nosotros por las carreteras rurales de la vida. I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Telegram con el nombre de La Última Frontera Radio. Una vez terminada la actuación, Susan y James pensaron en comer algo. Al final de la avenida Fireweed parecía asomar un letrero luminoso en el que ponía Leroy's Family Restaurant. Como la actuación de los Hope Social Club había sido gratuita, aún les quedaban unos $, en el bolsillo para comer algo. El olor de la comida casera les envolvió de inmediato. Dentro se encontraron con un ambiente familiar norteño, acompañado por los acordes de la guitarra de Emma Hill, sonando de fondo. I was meant to roll over land and sea. I was meant to climb high on mountain peaks. I was meant to search the word I know is true, finding all that's right, finding all that's good. Oh, I've seen many things, the lights that shine in paradise like a dream, the bus in Costa Rica buzzes noisily, and it still takes my breath away to see Denali. I was meant to love fire in my heart. I was meant to fight light out in the dark. I was meant to hold the world would somehow see. After better days, have to find peace. Oh, I've seen many things, the northern lights and Fairbanks and emerald green, the bell tower in Brussels rings gloriously, and it still takes my breath away to see Denali. Yeah, it still takes my breath away to see. Hola, hola, ya sabes que si quieres escuchar este Country Roads 11 Sonidos de Alaska parte 2 de manera completa, tienes que irte al Telegram de La Última Frontera Radio
y allí sin anuncios ni distracciones podrás escuchar el programa íntegro en formato MP3. Te dejo el enlace en la descripción. Suscríbete, únete al canal para estar al loro de todas las cositas que publicamos por ahí. Bueno, nos escuchamos en el Telegram de La Última Frontera Radio. Adiós. Javier se cambió a TurboTax mientras trabajaba en la barbería de su familia para pagar su escuela veterinaria. Lo mío son los animales. Y yo, como experta de TurboTax de Javier, hice que su logro contara al declarar sus impuestos con 100% de precisión y encontrar créditos para estudiantes. Así me compro un termómetro para culebras. Cámbiate a Intuit TurboTax y haz que tus logros cuenten. Detalles de la garantía en turbotax.com/garantías. Expertos bilingües solo disponibles con TurboTax Live.